Apa kabar semua? Kabar baik? Saya tahu pasti kamu semua sibuk sekarang. Sibuk bersiap sedia untuk menyambut Hari Raya Puasa, Hari Raya Aidilfitri. Dan sebelum Hari Raya Aidilfitri sampai, biar saya ucapkan dulu Selamat Hari Raya Aidilfitri. Saya takut nanti lupa, jadi lebih baik sekarang juga saya memberi ucapan. Semoga semua sekarang gembira dan menunggu-nunggu sahaja hari besar ini. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Dan sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi hari ini saya ingin berkongsi dengan para hadirin tentang kelayakan saya. Sebab sebelum ini video saya telah berkongsi dengan semua pengalaman mengajar. Jadi hari ini saya rasa saya ingin berkongsi dengan semua tentang kelayakan saya. Saya berasal dari sekolah kerajaan dan saya mengambil peperiksaan Cambridge O-level, A-level, jadi dari England. Dan saya mempunyai ijazah Bachelor, Masters dan PhD Doctorate Degree dari Amerika Syarikat. Tetapi saya juga mengambil Masters dari University of Southern Queensland, Australia. Jadi saya ada 2 Masters, double Masters. Di samping itu, saya ada Higher Diploma dari London Teachers Training College. Saya adalah guru terlatih, guru bahasa Inggris terlatih dari London Teachers Training College, dan saya ada sijil diploma. Tetapi saya juga saya ditajah, saya menerima tajaan dari pihak sekolah saya untuk menjalani latihan dalam pengajaran bahasa Melayu. So saya 2 bahasa. Dan di samping higher diploma dari maktab perguruan di London, saya juga dilatih. Saya adalah guru terlatih dan mempunyai sijil IELTS. IELTS adalah ujian bahasa Inggris untuk pergi ke negara-negara Commonwealth, negara-negara seperti UK, Australia, New Zealand dan sebagainya. Dan saya mengajar juga IELTS, saya mengajar MUET, saya mengajar IGCSE sebab saya pernah mengajar di Singapura. Saya sendiri ada IGCSE, A-level dan O-level. Dan saya ajar TOEFL juga, ada orang panggil dia TOEFL atau TOEFL, saya mengajar juga sebab saya sendiri mengambil TOEFL sebelum boleh belajar ijazah. So begitulah kelayakan saya, dan saya berasa gembira untuk berkongsi dengan semua orang di sini. Baiklah. Bab yang ke-149. Sebelum itu, tengoklah WhatsApp saya 019 7878 299. Jadi buku saya sudah siap, kamu semua pun tahu saya tulis buku grammar dan sudah dihantar ke pihak pencetak. Kalau cepat hujung bulan ini buku sampai, kalau lewat sedikit bulan depan. So kita ada cuti umum, jadi mungkin ada sedikit penangguhan sampai awal bulan Jun. Mungkin minggu pertama bulan Jun buku semua sampai ke pejabat saya, dan masa itu saya akan buat urusan untuk menghantar ke rumah masing-masing sesiapa yang menempel buku itu. Dan saya bimbang ada orang yang minit terakhir
dia membuat keputusan untuk membeli buku. Ada juga macam saya, tiap-tiap hari saya tengok ada peningkatan dari segi subscriber saya. Tiap-tiap hari ada orang yang menjadi subscriber baru. Tiap-tiap hari ada viewer yang baru. Jadi saya berasa jikalau saya ada viewer baru dan dia menonton video saya, dia berasa ingin membeli buku saya tetapi sudah tidak ada. Maka macam mana? Oleh itu saya telah menempah, saya telah suruh para pencetak, pihak pencetak untuk mencetak lebih. Jadi buku saya memang ada lebih daripada yang diperlukan. Jadi sesiapa yang ingin membeli sekarang juga boleh WhatsApp kepada saya dan menempah. Berapa naskah kamu mau? Sebab kita ada lebih, kita masih ada. Dan sebaik saja buku sampai ke rumah masing-masing, maka saya akan mula membuat naik video-video mengikut setiap bab dalam buku saya. Dan saya akan mengajar di video saya dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Cina, dan dalam bahasa Inggris. Dan lepas itu kamu boleh buat di rumah dan menonton video saya untuk mendapat kepastian tentang bab-bab yang tertentu. Saya buat demikian sebab saya rasa ini tanggungjawab saya untuk memastikan sesiapa yang membeli buku saya itu akan sampai ke hujung dan tidak separuh jalan, putus asa, tidak ada motivasi dan tidak teruskan. Saya inginkan semua yang membeli buku saya bersama-sama saya dari bab yang pertama, sama-sama kita menuju ke bab yang terakhir. Maka kita akan tengok sendiri sudah lengkap. Kita sendiri sudah mempunyai asas yang kukuh. Dan dari sana kita boleh maju ke depan, marah ke depan. Sama ada dalam segi percakapan, penulisan, pemahaman, ataupun listening, pendengaran. Baik, sekarang saya ke bab ke 149, satu bab yang pendek, simple tetapi tidak simple. Ringkas tetapi tidak senang juga. Ini akibat seorang subscriber, mungkin dia viewer juga, saya pun tidak pasti. Dia menonton video saya sebelum ini tentang has eaten. Jadi dia sangat dia ingin tahu. Dia cakap, mengapa she has eaten dan bukan she was eaten? Dia tanya saya, tetapi bab itu has eaten. Jadi saya fikir ini adalah satu soalan yang baik dan saya terima kasihlah kepada dia kerana bertanya. Sebenarnya she has eaten dan she was eaten adalah sama. Tidak ada perbezaan, tidak ada kesalahan. Tetapi bezanya makna. Maksudnya memang tidak sama. Tetapi tidak salah. Sama ada kamu cakap she has eaten ke she was eaten, dari segi nahu, dari segi grammar dia tidak salah. Dan hari ini biar saya tunjukkan kamu semua. Sila tengok papan. She has eaten, she was eaten. Has. Kita gunakan has apabila kita bermaksud already ataupun just. Already maksudnya sudah. Just maksudnya baru sahaja. Dan ia dipanggil present perfect tense dalam grammar. Kalau kita mau gunakan has, di hadapannya mesti ada he, she atau it. Oke? Dan ayatnya, she has eaten already. She has just eaten. So, kita gunakan has dan eaten dengan already atau just. Already sudah buat. Tetapi kita tidak beritahu bila kita makan, bila dia makan, kita tidak tahu, tidak sebut. Kita tidak cakap kemarin atau minggu depan, minggu lalu, tiap-tiap hari, 2 jam yang lalu, kita tidak cakap. Kita hanya cakap dia sudah makan. Maksudnya nasi dalam perut. Dan piring-piring semua kosong.
Okey, sendok pun tiada makanan sudah. Makan. Kita tengok sendok, kita tahu dia sudah makan. Kita tengok piring kosong. Okey, jadi she has just eaten maksudnya apa? Dia baru saja makan. Di meja sudu kita tengok, sendok kita tengok sudah tiada apa-apa lagi, sudah kotor dengan makanan. Kita tengok piring-piring sudah kosong. Kita tahulah dia sudah makan makanan dalam perut. She has eaten already. She has just eaten. Kita hanya tahu kesan. Kalau kita hanya sebut already, maksudnya kita tahu kesan, tetapi kita tidak tahu atau kita tidak sebut bila ia berlaku, maka kita gunakan present perfect tense. So ingat, he, she, it gunakan has, she has eaten already atau she has just eaten, dan ini dipanggil present perfect tense. Kemudian di sini, kalau kita gunakan has, makan eat menjadi eaten. Dan eaten dipanggil past participle dalam grammar. Past participle ialah tempat ketiga. Contoh, every day I eat, tiap-tiap hari makan. Yesterday I ate, kemarin saya makan. Already I have eaten, sudah makan, tetapi tidak tahu bila. Yang eaten ini tempat ketiga dan ia dipanggil past participle. Jadi kepada guru-guru semua yang duduk di hadapan saya, pastikan pelajar sekolah rendah, pelajar sudah pandai ini sebelum dia naik ke sekolah menengah. Saya buat begitu. Sesiapa sekolah rendah yang saya ajar, saya pastikan mereka tahu eat, ate, eaten, past participle. Baru saya lepaskan dia ke sekolah menengah. Jikalau tidak, Englishnya tetap di belakang. Tetap di belakang. Oleh itu, para guru, sila ajak anak-anak buah kamu, terutama yang sekolah rendah, mesti pandai ini. Every day I swim, berenang. Yesterday I swam, kemarin sudah lalu. Already I have swum, or I have swum already. I have just swum. Yang swum ini seperti eaten. Ia dipanggil past participle tempat ketiga. Faham? Give. Every day I give. Tiap-tiap hari saya memberi duit kah, memberi makanan kah? Kemarin, yesterday I gave. I have already given. I have just given. Yang given ini dipanggil past participle tempat ketiga yang digunakan dengan has ataupun have. Paham? Sekarang ke sini. She was eaten. Kalau she was eaten, was diikuti dengan past participle tempat ketiga, maka maksudnya oleh. By itu oleh. Dan kalau saya cakap she was eaten, dalam grammar dia dipanggil passive voice. Bahasa Melayu, bangun kena buat, dibuat oleh, ataupun ayat pasif, dibuat oleh. So was sama dengan has. Belakang kita guna past participle tempat ketiga. Dan she was eaten seperti ditanya. She was eaten, saya buat ayat di sini. She was eaten by a python. Dia dimakan oleh ular sawah. Was eaten dimakan. Has eaten sudah makan. Yang mana kamu mau? Yang mana kamu mau? Yang mana kamu maksudkan? Itu paling penting. So she has eaten some fried rice already. Sudah makan. Kenyang. Tapi kalau she was eaten, dia dimakan. Jadi apakah maksud kamu sebenarnya? Sebab dari segi tata bahasa, dari segi grammar, saya tidak boleh cakap kamu salah. Memang tidak salah. Hanya artinya lain. Kalau kamu cakap she has eaten,
Maksud kamu ialah dia sudah makan, tetapi kita tidak tahu bila dia makan. Kalau kamu cakap she was eaten, maksud dia dimakan. Jadi dia dimakan oleh ular, dia dimakan oleh buaya. Jadi was eaten dimakan, has eaten sudah makan. Yang mana kamu maksudkan? Itu saja. Jadi pokoknya was dan has boleh digunakan dalam ayat. Bezanya has eaten sudah makan, was eaten dimakan oleh. Jadi terpulanglah kepada kamu, apakah maksud kamu yang sebenarnya? Apakah arti kamu? Okey, faham? Baik, setakat ini sahaja bab ke-149. Saya berharap kamu semakin tertarik dengan bahasa internasional ini dan suka akan video saya. Jadi jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lagi, terima kasih kerana menonton video saya. Dan jangan lupa untuk WhatsApp saya sekiranya kamu ingin membeli buku saya, masih sempat. Jadi sehingga kita berjumpa lagi, saya ingin ucapkan selamat tinggal.